Иаса Қьырса ибзахара амшлаша мшаԥныҳәа ақьырсианраҿы аныҳәа хадақәа ируакуп. Ари аҽны имҩаԥырго аныҳәарақәа зегьы агәырӷьара ду рыцуп. Ари илашу ныҳәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Асаркьал иасуеит, анцәа иашьапкуеит, ихдыркәшоит ачгара ду. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы ҳара ишәзеиҭаҳҳәоит амшаԥныҳәа аҭоурых, анкьа Аԥсны ишазгәарҭоз, ишазгәарҭо иахьа. Амшаԥы, ари аԥсҿы хыҩ-ила ауаа зегьы ацәгьоурақәа ириааины аԥсҭазаара лашахь рымҩа анаатыз мшны иԥхьаӡоуп. Анцәа иԥа аџьар дкыдҵаны иԥсра ауаа рыԥсҿыхра ҵакыс иамазар, уи ибзахарала наунагӡатәра аԥсҭазаара арбоуп. Мшаԥазы имҩаԥырго аныҳәарақәа зегьы агәырӷьара ду рыцуп. Аӡатә нагырҭа ахәҭаҿы иҿоу ашәқәа, аҳ игәашәқәа ҳәа изышьҭоу, мчыбжьык иаартуп. Урҭ раартра, жәҩан гәашәԥхьара, џьанаҭ аартра иасимволуп. Ажәытә аамҭа инаркны иахьанӡа, уаҵәы ныҳәаны, уаха, лацәеихьшьк ҟамҵакәан, амш лаша доуҳала аҽрыцқьара аамҭа ааира иазыԥшуп. Аҵх аҽеиҩшамҭа ашьҭахь, еиԥмырҟьаӡакәан асаркьал абжьы рго, аныха бааш иакәшаны аџьартә ныҟәара мҩаԥыргоит. Уи ала иԥылоит аԥсцәа рахьынтә игылаз аԥсҿыхыҩ. Қьырса дыбзахеит, иҵабыргны дыбзахеит. Мамзар, Қьырса дгылт, ииашаны дгылт ҳәа аԥшьацәеи ауахәама аҭааҩцәеи рыбжьара абжьқәа гоит. Иара убас амшаԥныҳәаз аԥсшәа еибырҳәоит. Арҭ ажәақәа ирныԥшуеит адинхаҵара аҵакы, уи амч иацу агәырӷьареи абзиабареи. Ацәгьа анцәа, ацәгьа зымч ду, ацәгьа аԥсра зқәым ҳрыцҳашьа ҳара. Жәҩан иҟоу ҳаб, ицқьахааит ухьыӡ, иааит уԥсҳара, иҟалааит згәаԥхара, хыхь ужь ажәҩан аҟны иеиԥш, ҵаҟа адгьыл аҿгьы. Ача злаҳхәарҭам, иҳаҭ ҳара иахьа, иагьҳазнеишь ҳуалқәа, ҳара ҳтәы зықәқәоу ишазынҳажьу иеиԥш. Ҳазшаз иҳақәиҭ убас, шаҟа бзиа ҳаибо ала, иара дҳаиҭоит ихшаз аҵаҩ иԥа. Аха ари иара ила иаҳирбоит аԥсра шнеихо, аԥсра уаҳа амч шамам. Абри аусқәа аԥсуа жәлар даараӡа ргәы азышьҭны, рыхшыҩ зышьҭны иҟан. Избан акәзар, Христос бзиа дызбоз аԥсуа жәлар ҳахьӡ иаҳхыз, ари Христос бзиа даҳбар, ҳазшаз иоуп. Ҳазшаз бзиа даҳбар, ҳаргьы бзиа ҳаибабоит. Аԥсроуп ҳазегь ҳазцәшәо. Аԥсра анаҳбалакгьы, аҵәыуара ҳгәаԥхоит, даараӡа ҳгәы иалсуеит, абри иара уаҳа егьыҟаӡам ҳәа ҳҳәоу, уахь иҟоу алхымзааит ҳәа ҳиацәажәо, уахь иҟоу далхымзааит ҳәа иаҳҳәо ажәа абри уахь иҟоу аусқәа, алашара ахьыҟоу дақәшәо Анцәа иааиҵааит. Ари Анцәа игәамԥхо усқәа ҳрылҵны, Анцәа игәаԥхо аусқәа русқәа ҳалаларатә Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа шәиныҳәа шәныҳәазааит, иааиуа агәырӷьара дуӡӡа мшаԥы рызегь раԥхьа иргыланы, иахьа ичмазаҩу, ибаандаҩу, зусҭазаалакгьы амҩа иқәу, аиҳабы, аиҵбы, аизыӡырҩра ахьыҟоу аԥсҭазаара абри иҟало Анцәа иааиҵааит, Анцәа шәиныҳәа шәныҳәазааит, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи агәырӷьара дуӡӡа ҳаԥхьа иҟалараны иҟоу. Аиаша ахаҵара ныҟәызго зегьы рзы ахҭыс бзиа ҟалеит. Аныҳәа амҩаԥгаразы иаҭаху ахьи араӡны ирылху асаанқәеи аҵәцақәеи ҷыдала иааргеит Аҟәатәи ауахәамахь. Дара ирнуп аԥсышәала аҩырақәа. Амшаԥ аламҭалаз аб Басариан Анцәа имчала иԥшьеит урҭ. Иԥшьаӡоу аӡы ақәырԥҟара ала, аба, ԥа, аԥсыцқьа уажәгьы наӡаӡагьы ԥымкрада. Иԥшьахааит абарҭ игылоу зегьы ацқьақәа аӡы ақәырԥҟара ала, аба, ԥа, аԥсыцқьа уажәгьы наӡаӡагьы ԥымкрада. Аԥсны ақьырсиан динхаҵара ықәнагалеит ҳәа иԥхьаӡоуп анцәеиҵаҩцәа Симон Кантәи Андреи Аԥхьанаԥхьеи ҳтәыла ианықәнагала аахыс. Ажәакала, ҳера аналага инаркны ақьырсианра ашьапы акит. Афбатәи ашәышықәсазы Аԥсны иҳәынҭқарратә динны иҟалеит. Уи зырҵабыргуа ракәны иҟоуп еиқәхаз аԥшьаҭыԥқәа. Хымԥада, аамҭақәа еснагь еиԥшымызт, зны иуадаҩын, даҽазны ақьырсиан динхаҵара пату ақәын. Аха егьа аамҭақәа цәгьазаргьы, аԥсуаа иахьанӡа еиқәырханы иааргеит ақьырсиан динхаҵара. Иаҳҳәап, ажәлар рҟны иқәхаз ҩыџьа аишьцәа еиҿыҵит. Аӡәы есқьынагьы ишаҳдыруа еиԥш ашьыцра илоуп, егьи амал, убырҭқәа иарымшала еиҵбы. Ус иеиҳәоит, ҳарахә иҳамоугьы ҳшап ҳәа. Арахә ршо ианалага, ажәқәа иԥхарҵаз руак ҿыц жәбора иҭалт, егьырҭ зегьы иахьашьцылаз иҭалт. Ус анакәха, иҳәеит, ишеибаҳҳәаз еиԥш, аҿыц иҭалаз анхара ҿыц ылзхыз уароуп, убри уара иутәуп ҳәа. Ари акгьы ахимҳәааит, акгьы ахимҳәааит, еиҵбы дҭаацәароуп, аԥа димоуп, анцәа ауаа ԥишәарц азыҳәа ирылеиҵон иара иԥааимбарцәа. Уа днеиуа, уа днеиуа дшааиуаз, дырҭахымкәа дрыдырмкыло, дабаҳҭаху, дгәыԥҵәагоуп, иаха ҳамам шырҳәоз, абри иҟны дааит. Дахьааиз, ишақәнагаз еиԥш, ихәы иԥхь ҟаҵаны, иԥылт, ишьапы ӡәӡәаны дышьҭарҵт, имаҵ руит, дгьежьны дцеит рыҩны иҟаз асас. Даҽа ҽнак абарҭ рҽырԥсахзар збап ҳәа деиҭарылалеит. Дрылалан дшааиуаз, абри ақыҭа даналаз аамҭазы амни рысаби хәыҷы дыԥсит. Иахьа мшаԥуп, абри ажәлар ргәы каҳажьрым ҳәа ҳҳәо ҳҵәыуа зегьы ицо иаауа мшаԥ иаԥымлар аҵкыс иахьазын ҿаҳҭрым, ҳасаби дыцәошәа дгаразаат рҳәан. Уи ус ишыҟаз амни асас дырҩегьых рыҩны дымҩахыҵит. Дымҩахыҵит, абри ахәыҷы дызгар шәымхо, иахьа мшаԥуп ҳәа ибжьы нарган, уажәоуп данҳарцәоз, иламкьысны рҳәеит. Кәты заҵәык рымоуп, абри ишьны рысас дырпату рҭаххеит, акәтаӷьқәагьы шәны иқәыз, убригьы рыцҳарак џьара акы ҳныԥшуа иҳарбарым ҳәа. Арҭ ахаҵеи ԥҳәыси рысас ихәы иаҿнаҵы, абри акәтаӷь аишәа иқәыз аақәхны ахәыҷы иахь инапы наирххеит, игараз, иԥсны игараз, аха иара издырӡомызт ахәыҷы. Убысҟан дыбзахан, асас иикыз акәтаӷь ахь инапы наирххеит. Убри нахыс амшаԥ азы аԥсцәа аныбзахо ҳәа иԥхьаӡоуп, ҳазшаз Анцәа ду иҳәахьала. Ус еиԥш ицқьоу ауаҩы изыԥҵәо аамҭа азыҳәа дгылоит ҳәа. Уи шьақәнарӷәӷәоит аԥсуаа уи қьырсианра ӷәӷәа шрымаз, уи аԥсцәа рахьынтәи абзахара амш закәу амшаԥ акәны ҳа ҳҟын иазгәаҳҭо. Егьырҭ ақьырсианцәа имҩаԥырго амш иақәшәоит, аҩыра рымазаргьы ирымамзаргьы ажәытә зегьы абарҭ рнацәа харҟәалан абас еиԥш ирдыруан, инаскьо, иааскьо аныҳәақәа амшаԥ шаҟа аамҭа инаскьо, шаҟа иааскьо мзала акәын ишырдыруаз, амзаҿа ишгылоу. Уи азын егьырҭ ақьырсиан иаша хаҵара ныҟәызго зегьы рыԥҟара иақәшәоит аԥсуаа, ҳара иныҟәаҳго. Мшаԥ аҽны џьоукы рчыс рыманы анышәынҭрақәа ирҭаауеит, аха иҳәатәуп уи даҽа аамҭак шазыԥҵәоу. Мшаԥныҳәа иашьҭанеиуа амчыбжь зегьы илашоу ҳәа иԥхьаӡоуп. Ари аамҭазы адунеи зегьы аҟны гәырӷьароуп, асаркьал иасуеит, анцәа иашьапкуеит, ихыркәшоуп алахь еиқәҵара аамҭа. Анышәынҭрақәа ирҭаауеит илашоу амчыбжь ашьҭахь, мшаԥныҳәа 10-тәи амш азы. Убри аан еиҳа ихадоу аишәа чыс акәӡам, зыдунеи зыԥсаххьоу рыԥсы ҭынчхарц азы аматанеира ауп. Амшаԥ аҽны жәытәла идыргылон, аԥсцәа рзыҳәа ацәашьы дыркуан, аишәа дыргылон, уи иахьа аҟаҵара, аҟамҵара ҳәа. Издыруада, иаҳҳәап, асовет аамҭа азыҳәа акәтаӷь ушәыр аныҟамлоз, мышкы ахақәиҭра анрырымҭоз, ирылаланы ажәлар анцәа дыҟаӡам ҳәа анрарҳәоз аамҭа азыҳәа убысҟан амҽыша амшаԥ аҽны аишәа дыргылозар. Уажәы ақьырсианра излаҳәоу, шәхқәа ишырнула шәхьаҽноуп аԥсцәа ргәалашәара амш ҳәа. Аха иахьагьы аиҳабацәа изгәалашәаны изҳәо ыҟоуп, амшаԥ аҽны аԥсцәа шықәсык ахь знык акы анырбо амшаԥ аҽноуп ҳәа рҳәо саҳахьан. Убри азыҳәа аишәа дыргылон аԥсуаа, еснагь аԥсцәа пату рықәырҵон, абза шаҟа ҳаҭыр иқәҵатәу аҟара аԥсгьы пату иқәҵатәуп ҳәа рыԥхьаӡон. Уимоу, аҩнаҭа иалҵыз аԥс иакәым, адыԥшыла дыҟазаргьы ҳәа. Иаҳҳәап, уажәы аԥшьаша цқьа ҳәа, чистый четверг ҳәа изаҿу ҳа ҳҟны чачхадыл ҳәа иашьҭоуп. Убысҟангьы аишәа дыргылон. Амшаԥ адырҩаҽны акәтаӷь уфар ҟалаӡом, ухаԥыцқәа ԥхасҭахоит ҳәа рҳәоит. Амшаԥ аҽны иагьа уааԥсазаргьы, уқә иануцәар, убри ашықәс нтәарак ацә ухаԥоит ҳәа иԥхьаӡоит. Аԥсуаа ҳҟноуп иахьеиқәхаз мшаԥ ашәны иааиуа амҽыша аҳәса рымшаԥ ҳәа иашьҭоуп. Издыруада, уи аԥсуаа иҳамаз ақьырсиантә хаҵара аханатә аӷәӷәара акәзар ҟалап ҳа ҳҟынӡа еиқәзырхаз, избанзар Анцәа Иисус Христос Иаса Қьырса дыԥсны даныбзаха аԥхьа дызбаз аҳәса роуп, убри азы акәзар ҟалап агәырӷьаҿҳәаша аазгаз аҳәса рымшаԥ захьӡырҵаз. Мшаԥы агәырӷьароуп иҳәо, аԥсцәа рахьтә игылароуп. Убри азы акәзар ҟалап аҳәса рымшаԥ захьӡу, убысҟан ҿыц акәтаӷь шәны еиқәгәырӷьоит, еиҭанеиааиуеит. Ишдыру еиԥш, арҭ амшқәа рзы ақьырсиан динхаҵара ныҟәызго амшаԥтәи ачгара ду иҵоуп, уи мызкы инацны ицоит. 21 шықәса зхыҵуа Милана Гәымԥҳа лҽылнаҭеит хышықәса раԥхьа. Лажәақәа рыла, Анцәа ихаҵарахьы дназгоз амҩа аԥшаарагьы акыр дадхалеит. Аԥсҭазаараҿы агәкаҳарақәа дрыниеит, убысҟан урҭ риааиразы илыцхрааз Анцәа ду иоуп. Шьҭа лара лассы-лассы ауахәама даҭаауеит, Анцәа диашьапкуеит, ианаамҭоу ачгара дыҵалоит, еиҳарак бзиа илбоит амшаԥтәи. Ачаи уфар ҟалоит, аӡы ужәыр ҟалоит. Иуфара маҷхом, аха акәац, кәтыжь, урҭқәа уфар ҟалаӡом, ахш, ашә. Анцәа амч сиҭоит, даараӡа саргьы исгәаԥхоит, избан акәзар, уажәшьҭа инҵәоит ҳәагьы сыҟаӡам, сашьцылт убри аан, убриаҟара ибзиаӡаны. Ачгара сыҵалаанӡа ахаара даара бзиа избон, исымфар ҟалаӡомызт, уажәшьҭа сашьцылт Анцәа имчала, уиаҟара сгәы знеиӡом. Уи иара зызку, иузааигәоу уҩызцәа роума, иуҳәан еиԥш, аиаша азыҳәан, аиашаҵәҟьаны иуҳәозар, иузааигәоу ибзиабара. Доуҳала даараӡа сҳаракхеит, избан акәзар, исзымдыруаз рацәан, даараӡа ҳашаз сыцхраауеит, амч сиҭоит, еиҳагьы сазыҟоуп, еиҳагьы сгәы зынӡа, ишԥашәасҳәари, ишьҭоит уҳәаргьы еиԥш. Даараӡа, уи адагьы ԥсыхәа сымаӡам уажәшьҭаҵәҟьа. Мшаԥныҳәазы ауаа акәтаӷьқәа шәны еимырдоит. Ари аҵас иԥшьоу Мариа Магдалина лҟынтә иаауеит. Қьырса дыбзаханы 40-тәи амш азы ажәҩан ахь данхала, Римҟа дцоит лара, иԥшьоу Евангелие аларҵәаразы. Усҟантәи аамҭазы аҳамҭақәа рыманы аимператор иахь инеиуан. Мариа Магдалена Қьырса ихаҵара ада акагь змамыз аимператор Тибери иахь акәтаӷь нарханы, Қьырса дыбзахеит, лҳәеит. Уи лажәа агәра зымгоз аимператор иазгәеиҭеит, аԥсцәа рахьынтә аӡәгьы дшымгыло, уи ахаҵара шыуадаҩу илкуа акәтаӷь шкәакәа шзыҟаԥшьымхо еиԥш. Тибери иажәақәа наигӡаанӡа ишкәакәаз акәтаӷь аҟаԥшьхара иалагеит, изнаргаз ажәабжь ршаҳаҭуа. Иара убасгьы акәтаӷь аԥсҭазаара иасимволуп, уи аԥшшәы ҟаԥшь ауаа иргәаланаршәоит Қьырса ишьала ишиԥшьаз. Иҷыдоу амшаԥҵасқәа рахь иаҵанакуеит Анцәа ихаҿсахьа зну ачаԥшьара. Уи аауеит ҳәа иԥхьаӡоуп Қьырса иҵаҩцәа рҟынтәи. Анцәа ажәҩан ахь ихалара ашьҭахь урҭ анеизоз рааигәа дшыҟоу рдыруан, убри азы акранырфоз иара дахьтәаз аҭыԥ аҿы ача қәдыргылон. Акрыфара ианалгалак, уи ача аашьҭыхны Қьырса дыбзахеит рҳәон. Ҳаамҭазы уи ача ахаҭыԥан аԥшәма ҳәсақәа рыҩнқәа рҿы ирӡуеит ахаа-мыхаақәа, урҭ акәтаӷьқәа нарыдкыланы иганы ирыԥшьоит. Аҟәа инхо Алиона Ҵнариаԥҳа занааҭла англыз бызшәа дазҟазоуп. Ауниверситет аҿы лҵара аныхлыркәша ашьҭахь, аамҭак азы ашкол аҿы аус луан, ахәыҷқәа абызшәа длырҵон. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы арҵаҩратә ус аанлыжьын, ачысхаақәа рыҟаҵара далагеит. Излалҳәо ала, хәышықәса анылхыҵуаз инаркны бзиа илбон афатә ҟаҵара, лан ахаа-мыхаақәа анылӡуаз длывагылан, егьылҿылҵааит. Лажәақәа рыла, аныҳәа мшқәа раан ирацәаны илзаҿарҵоит, еиҳаракгьы илықәҿиоит ҳәа илыԥхьаӡоит, насгьы бзиа лбоит амшаԥы иадҳәалоу ачыс. Ари иахьӡуп акулич. Сара иҟасҵоит иаҳбац, иҟасҵоит итрадициатәу амажәа. Сымажәаҿы схы иасырхәоит аҩнтәы кәтаӷь. Уи иаҳа агәы ҩежьуп, амажәаҿ иаҳа еиӷьуп. Насгьы ахәша рацәаны ухы иаурхәароуп, акулич анылӡлак ашьҭахь аҩныҵҟа иҩаны акәымкәа, ицәаакызшәа ҟалароуп аҩныҵҟа. Аизиум ус ишыҟоу акәымкәа, ижәны, аӡы зегь аҵахны, убыс иаҭалатәуп. Афҩы хаахарц азыҳәан иаҳҭоит аванилин, иаҳҭоит, ахш алоуп ишаҳкәаҳауа, ахшгьы ахәша рацәаны измоу ахшоуп ҳхы иаҳархәо. Амажәа анукәаҳауа, угәалаҟазаара бзиазароуп, угәы ԥумжәароуп, умыцәҳалароуп, излаулшо ала угәы ҭгәырӷьаауа, умажәа уацәажәо, убыс иукәаҳароуп. Ас угәалаҟазаара ҽеимзар? Угәалаҟазаара ҽеимзар, умажәа шьҭымҵыр ауеит. Ари ашәҭ зегьы напыла иҟаҳҵоит, сҩыза дсыцхраауеит, сара уи аҟара аамҭа ахьсымам азыҳәаны, сҩыза лоуп еиҳарак лнапы знаку. Амала абарҭ ақәҷарақәа сара иҟасҵеит. Арҭгьы ашәара иҟашәҵама? Ааи, ари напыла, мамоу, аригьы напыла иҟаҵоуп, амастикала. Амастика уи абар зегьы уфар ауеит, амастикагьы уфар ауеит. Абри акулич иӡуп, имазеиуп. Уажәы ателехәаԥшцәа ахьахәаԥшуа ргәы иаанагар ауеит, абри былны иҟоуп ҳәа. Хәыҷык аиқәара ахьамоу азыҳәан, аха ари былӡам, акулич ирацәаны ахәша анамоу, иара абри аҩыза ацвет аанахәоит. Избан акәзар, иара ануӡуа абри хәыҷуп, аха 40-50 минуҭ иуӡлароуп. Ус иумӡыр, аҩныҵҟа иагәылӡааӡом. Избан акәзар, ахәша рацәаны инамоу амажәа хьанҭоуп, убри азыҳәан уахы мыццакыроуп. Аглазурь ҳкапанроуп, избанзар, блала ашьақар аҳҭар, абезе алымҵыр ауеит, иҵаӷахар ауеит, ибжьысыр ауеит. Иаҳҳәап, 100 граммк абезе жәгозар, 200 грамм ашьақар ашәҭароуп. Ишәҭахызар, сахарная пудра, илаго ашьақаргьы ашәҭар ауеит. Илаго ашьақар ала иаҳа имариоуп абезе аҟаҵара. Абезе абас ҟауҵаргьы икаҳаӡом, икьакьоуп, ибзиоуп. Ҳалагоит ҳкулич архиара. Иара абезегьы рацәаны амцхә аҭара аҭахӡам. Хәыҷык ауҭар иазхоит, избан акәзар, хәыҷынӡарак акәтаӷь афҩы амоуп иара. Акәтаӷь афҩы ахымларц азыҳәаны хәыҷык аҳҭоит. Ҳбезе бзиахеит. Анаҩсан шьҭа арԥшӡара. Иҳарԥшӡап. Арԥшӡара уи досу ифантазиа злыҟоу еиԥш убыс ирԥшӡоит. Абри аҩыза ашәҭ ԥшӡа апион ахьӡуп, ирцырцырны иҟаҵоуп. Иалаҳаргылап агәҭа. Схаҭагьы уажә ишалҵуа сыздырӡом. Ари сыԥҳа хәыҷы Алина лоуп, зны-зынла дсыцхраауеит, амажәагьы лкыр лҭахуп, аха сара уи аара илҵар сҭахӡам, избан акәзар уи џьабаауп, уи цәгьоуп. Лара илҵалааит аҵара. Аха еилышәымкаауеи, хымԥада, аҭыԥҳа лзыҳәан афатә аҵара. Аиеи, аха лара илдыруа рацәоуп, уажәнатә амажәа еиҵылхуеит, мастикалагьы ашәҭқәа аныҟалҵо ыҟоуп, хьычқәа ԥырқәақәагьы аныҟалҵо ыҟоуп, аҟалҵақәоуп. Абас иҳархиеит, аха абрахьгьы аганқәагьы ҳарԥшӡар ауеит. Убри азы иҟаҳҵар ауеит аупаковка. Иаҳгар ауеит апергамент, мамзаргьы даҽа қьаадк. Уигьы адәқьанаҿ ирҭиуеит. Апергаментгьы адәқьанаҿ ирҭиуеит. Иаҳгоит ашпагат, уи уажәы даара иактуалуп. Иаҳбац ашашәа. Иаҳбац ашашәа, анкьа асовет мчра аныҟаз аҭаҭын зларҷаҷуаз. Уажәы ахархәара аиуеит, даҽа ԥсҭазаарак аиуеит ҳәа ҳҳәар ҳәа. Уажәы ашәҭқәагьы аныҟарҵо иалаҿарҳәоит, ахархәара амоуп. Нас иаҳгоит абри аҩыза атлас иалху алента. Абрахь иаҳҭоит, аԥшшәы иаҳа илахҿыххарц азыҳәаны. Аишәа ианықәдыргыло, ус хала иқәыдмыргыларц азыҳәаны, абас акоробочка ԥшӡа хәыҷы инҭаҳаргылоит аԥшшәы иақәнаго. Абас. Ара нас акәтаӷь авоуҵар ҟалома? Араҵәҟьа акәтаӷь авоуҵар ауеит. Уҭахызар, џьара хаа-мыхаақәак навоуҵар ауеит. Ҳара амшаԥ азы зегь реиԥш ашьыжь ҳгылоит. Раԥхьа ара аҩны ҳаԥылоит. Аҩны ҳанаԥылалак ашьҭахь, ҳдәықәлоит ақыҭарахь. Ҳауацәа зегь ҳрылсуеит, аха раԥхьа ҳанду, ҳазхәыҷқәа рандуцәеи рабдуцәеи рахь ҳцоит, зегь ҳбоит, акәтаӷь ианырҟьоит ргәазхара, нас ахәылбыҽха ианыхәлалак ҳаауеит ҳақалақь ахь. Аха зегь раасҭа ахаара ахьаҵоу есымша ақыҭараҿоуп, еиҳарак амш аныбзиоу. Зегьы ишәыдысныҳәалоит иааиуа мшаԥныҳәа, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, агәалаҟазара бзиа. Анцәа даҳхылаԥшлааит зегьы. Амшаԥы аамҭа ҳәа иԥхьаӡоуп илашу қьырса амҽыша инаркны ицо 40 мшы. Ари аамҭазы анцәа иҵаҩцәа иманы, арыцҳацәа рымаҭәа ишәҵаны, адгьыл аҟны ауаа рыҩнқәа дырҭаауан, ргәыразра аԥишәон ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри аҟнытә, урҭ амшқәа рзы ауаа иахьынӡарылшо абзиара рхы азыркуазароуп.